Gubernur Kalimantan Selatan melakukan pengecekan rumah dinas di Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, kemarin Rabu 18 Desember 2024. Pengecekan secara khusus ini dilakukan setelah menghadiri kegiatan penyerahan dupa wan TKD di Aula Mahligai Pancasila, Banjarmasin, atau bersebelahan dengan rumah dinas. Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin melakukan pengecekan rumah dinas di Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, kamarian Rabu 18 Desember 2024. Pengecekan secara khusus ini dilakukan setelah menghadiri kegiatan penyerahan dupa wan TKD di Aula Mahligai Pancasila, Banjarmasin, atau bersebelahan dengan rumah dinas. Haji Muhyiddin melakukan pengecekan setelah melaksanakan sholat asar. Pengecekan dilakukan secara berkeliling pada setiap bagian. Gubernur melihat pula ruang Astakona nang letaknya di sebelah utara rumah dinas. Setiap sudut kada terlepas untuk diperhatikan, baik ruang pertemuan, kamar tidur hingga kamar mandi. Peninjauan selanjutnya dilakukan di fasilitas olahraga lapangan futsal. Usai berkeliling, Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin memadahkan, nantinya rumah dinas ini bisa dijadikan wadah menginap bubuhan tamu bila melakukan kunjungan ke banua. Terkait fasilitas olahraga, Haji Muhyiddin menyatakan akan memanfaatkan ruang di bagian sebelah lapangan futsal untuk dijadikan lapangan indoor tenis lapangan. Pak, terkait sudah keliling-keliling kediaman gubernur, inspirasi apa yang pian dapat? Alhamdulillah, hari ini kita melihat ke rumah gubernur dan sekelilingnya. Hari ini mungkin banyak perubahan karena selama ini mungkin belum pernah dirombak. Jadi bukan kita apa, kita ini ingin melihat rumah gubernur ini semacam rumah yang hampir baik lah dipandang orang gitu. Jadi artinya perlu pembenahan, ada beberapa pembenahan lah. Nah, terutama mungkin rumah gubernur sendiri, Astakona, dan juga rumah gubernur itu kan dijadikan nanti anu apa, tempat tamu. Jadi tamu. Ya, mahligai juga ini perlu juga pembenahan kan, kita karena acara-acara sering di sini, nah, WC-nya belum kontrol nih apakah WC-nya bagus, itu terutama AC-nya pun harus bersih. Jadi dengan kepemimpinan Haji Muhyiddin ini harus bersih, apa pun bersih. Haji Muhyiddin meminta instansi terkait agar secepatnya melakukan perbaikan wan pembenahan, karena seberataan harus barasih wan nyaman supaya dapat dimanfaatkan dengan baik.